ʻAita te nehenehe o Bora Bora e huti noa mai te mau rātere nō te ao nei, e tā rātou mau haʻamāuʻaraʻa. Mau haʻamāuʻaraʻa e huti atoʻa mai ra i te tāpiʻi-hiʻoraʻa o te rāʻau taʻero ice. Te ice ʻo tei ʻūʻana roa i roto i te feiā ʻāpī. Tē ʻohipa pāpū nei te feiā ʻāpī, e ʻo rātou teie e ani nei i te rāʻau ice. E te mau motu i pīhaʻi iho noa, ʻua ʻite rātou, ʻia hoʻohia e 67.000 farāni te tarama, ʻoiʻoi noa ia te mahere. Terā te fifi. C'est ça le truc. E te ʻohipa o tā teie rāʻau taʻero e faʻatupu, ʻaita ia e fāito te ʻino, e vāvāhi roa te oraraʻa ʻutuāfare. ʻO te fifi atoʻa ia i faʻaruruhia ra i teie metua vahine, tāna tāne tei topa i roto i teie ʻati. E metua tāne maitaʻi ʻoia. I teie ra mahana nei, ʻaita e roaʻa faʻahou i te ʻoromaʻi. Nō te mea rave ʻino noa ʻoia iāʻu. Tiʻaturi noa vau e ʻāfaro mai, ʻaita iho ā. I teie nei, tē riʻariʻa nei au, ʻia pohe au. Nō reira vau i faʻaoti ai e parauparau i teie mahana nei. Je vais parler aujourd'hui. Nō te mea i ʻō nei i Bora, tei te mau vāhi atoʻa teie taʻero. Ça circule, cette chose-là. ʻO te fifi rahi atoʻa ia i Bora Bora nei, i mua i te mata taʻata teie rāʻau taʻero ice e hoʻohoʻohia ai. Avant, on allait dans un coin, c'était caché. Eʻita e hoʻo faʻahou i te mau vāhi ʻōmoʻemoʻe mai te mātāmua ra. ʻAita. Tē hoʻohia ra i te hiti purōmu. ʻIa tae anaʻe mai te ice, e ʻite noa hia te mau pereʻoʻo tārahu e teretere noa ra. Haere noa mai ʻoe, tāpeʻa i te taʻata hoʻo ice, ʻaufau atu tā ʻoe, reva atu ai. Il te donne sa drogue et tu t'en vas. ʻAita teie ʻino e faʻataʻa te taʻata ʻo tāna e momi atu, tei te mau vāhi atoʻa, te mau huru ʻutuāfare atoʻa. Non, on s'attendait pas à ça parce que ʻUa hitimaʻue roa mātou, i roto i te manaʻo ē, eʻita te ʻohipa i tupu i ʻō nei, ʻia vera mā noa rā. Tāʻu tamaiti, tōʻu te reira hihi mahana. Mai tōna tamariʻiraʻa ra mātou arataʻi noa ra iāna i roto i te tūʻaro. Actuellement, je pense dans le sport. E i tōʻu manaʻo, roto i te tūʻaro, e mea peʻapeʻa roa. Nō te mea, teie feiā e hoʻo nei teie ice i te tamariʻi. Qui vendent l'ice à ces jeunes. E mau taʻata oraraʻa maitaʻi i roto i te tōtaiete, roto te faʻaroʻo ānei, mau tāʻatiraʻa, e mau metua tāne, tamariʻi tō rātou, oraraʻa maitaʻi. Qui vendent ça, qui ont une vie bien rangée. Nō te ʻūʻana rahi o te parareraʻa o te rāʻau taʻero ice, ʻaita te mau ʻutuāfare ʻati e tiʻaturi faʻahou ra i te mau mūtoʻi. ʻUa ʻitehia, ʻo vai mā teie feiā e hoʻo nei te mau rāʻau taʻero ice. Mai te mea rā ē, tē pāruruhia ra rātou. ʻAita vau e ʻite te ʻohipa e tupu ra i roto i teie motu. I mua i teie mau uiuiraʻa a te mau ʻutuāfare ʻati, tē pāhono nei te raʻatira o te mau mūtoʻi. Je sais pourquoi moi je ʻUa ʻite au, te tumu vau i faʻaō i roto i te ʻāua mūtoʻi ʻoire. E tē tiʻaturi nei au ē, ʻua ʻite atoʻa tōʻu mau hoa mūtoʻi, te tumu rātou i faʻaō atoʻa ai. E tiʻaraʻa mana tō mātou, ʻua ʻite rātou te mau utuʻa, ʻia hahi noa atu rātou i te ʻēʻa. Droit chemin. E au ra ē, mea nā te moana mai teie rāʻau taʻero ice, taeraʻa mai, nō roto mai i te mau motu tāpiri noa. Piti matahiti i teie nei tō mātou ʻite-noa-raʻa i te feiā haere noa mai i Pōpora, nō Huahine iho ā rā. ʻĀmui rātou i te feiā hoʻohoʻo māʻa, e ʻua haʻamata mātou i te uiui i te manaʻo i niʻa i te feiā haere mai e tāpihoʻo i ʻō nei i Pōpora nei, i niʻa ia i te mau vāhi hoʻohoʻoraʻa māʻa. ʻUa ʻitehia, ʻaita rātou e hoʻo noa i te māʻa, hoʻo atoʻa rā te taoʻa ʻōpanihia e te ture, e ʻohipa teie i haʻapāpū-roa-hia mai. Confirmé par la suite. E nō te ʻaroraʻa teie fifi o te ice, e fatu mai te ʻoire o Bora Bora e piti ʻūrī. Hōʻē nō te mau pāheruraʻa i te mau rāʻau taʻero, e hōʻē nō te pārururaʻa. Tē patuhia ra te vāhi nō te fāriʻiraʻa i teie mau ʻanimara. C'est une nécessité à Bora aujourd'hui. E ʻohipa faufaʻa roa nō Pōpora. E piti pupu taʻata tei roaʻahia, tē vai ra te tahi, e tē ʻitehia ra i Pōpora, e ʻere faʻahou nō te ʻārearea noa. Bora, voilà, c'est plus dans le cadre festif, quoi. ʻĀvaʻe Tītema i muri nei, hōʻē o teie mau ʻūrī tē faʻaʻohipa-roa-hia i niʻa i te tahua. 30 tiʻahapa rahiraʻa feiā ʻāpī, tei roto i te hiʻopoʻa tāmauraʻa a te mau mūtoʻi i Bora Bora.